mafumene nje. Chapter number 4, verse number 3. Amen. Oh, yes. Ifundeka ngolhlobo. Ithi kwathi ekupheleni kwemihla ethile sifunda kuGenesis chapter number 4 verse number 3. Sizoyikhila na kuMarko chapter number 15. Siqale verse 33. Ifundeka ngolhlobo uGenesis. Kwathi ekupheleni kwemihla ethile uKhayini wathabatha eziqhameni zomhlaba wazisa umnikelo kuYehova. Abigail wazisa naye ethabathe umazibulo ezimvu zakhe wezinamanqatha. Waza uYehova wambheka uAbel nomnikelo wakhe, akambheka uKhayini nomnikelo wakhe. Amen. Mark chapter number 15 from verse number 33. Fundeka ngolhlobo ithi at noon darkness come over the world, over the whole land until 3 in the afternoon. And at 3 in the afternoon Jesus cried out with a loud voice, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which means, my God, why have you forsaken me? Father, God bless your word in the name of Jesus Christ, I pray, amen. Kulisekani bathandika egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Apha bangcwele kufezekiswa abayifunda iBhayibhile bazofumana ba ukhona umprofeti okanye bakhona abaprofeti abayi-2 abaveleleyo ekuprofethini kodwa bangaziwa bangabaprofeti abaziwa as poets. Umthandazo oqala ofezekiswayo umthandazo womprofeti uYobi ongaziwa ngoba ngumprofeti waziwa as a prophet as a poet ngabantu abaninzi. Apho uYobi wathandaza I think kuko chapter number 7 apho adilishana noThixo athandazayo athi I wish you were mortal like us. Eligama lithi mortal ligama elithi something is subjected to death, which means ibefayo. When something is mortal iyafa, when something is immortal ayifi. And then wathi uThixo, no, I wish you were mortal like us, which means he wished that uThixo was subjected to death. The problem with you, God, you blame us for the sins, but you have never sinned in your life. I think verse 34, if only there was a mediator who can know what we feel and who can know what you feel, then we can have a communication on that. The second prophet, is prophet David. Apho David wathi dumisa kumandla and waqale wathi akuyikophulwa nalinye emathanjeni akhe. Waphinde waqhubeka wadumisa wathi akawuvumelanga umzimba wami ubona. Waphinde waqhubeka wadumisa waqhubeka waprofeta wathi yathi Nkosi ngiyamhlala ngasekundlele kwami ndize ndizenze intshaba zakho isithulo senyawo zakho. Waphinde waqhubeka wadumisa abantu besaphakamisa izandla wave watshintsha ke ngowadumisa ngenye indlela wathi Eloi Eloi undishiyelani na. This was the first time bathandekayo ekuthixweni kukaThixo sohlukana phakathi, because you know God is God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. When the trinity of heaven separated, iBhayibhile ithi there was darkness. Ikhona version engayifumaniyo ethi at that time. Hallelujah, ushumayela ngaphansi kwesihloko bathandeka esithi at that time. At that time Jesus cried out with a loud voice. We find 2 brothers, they all need. And then we get inquired, we can have a debate on that, but you know, in the Old Testament, with Genesis especially, there were only 2 offerings that existed. The first offering was the offering of sin, the second offering is in tithes. Manobu kamanga Yesu Kristu. Kuthabathi beyonikela omnye wanikela ngemfu, omnye wanikela ngemfuyo. I know specific as this iBhayibhile sisithi no omnye wanikela ngespinach esithentele and so on. But the truth of the matter is that umnikelo wegazi at that particular time was not accepted by God ongenagazi. When you give an offering at that time, umnikelo was supposed to be legazi. But then we see uAbel siza nomnikelo ongenagazi phambi koThixo. Umnikelo ke onegazi uchaza uba unazo izono nazo of
ufuna zikolele. So masihlatshwe ngeligazi lalemvu iphalala on your behalf. Malibonga igama likaYesu Kristu. But then this one wasisa nesipho. Benza ngezipho zoyithu but a different kwesinye isipho. Ezilona wayisivuma izono zakhe. But then the second one didn't agree. Waza nesipho esifihla okanye esiqhuma amasikisi noma izono zakhe. Which is what is happening at that time. What time was it? Ixesha lokufihla. Bathandeka abantu badibene nezinto zabo kodwa baze nezipho ezipho ngacela zizomnqula uThixo kanti ufihla into ayenza izolo kanti ufihla indlela aphila ngayo umbone ehlabelela njengomlonji kanti uvuka kwindawo ezirongo izipho zanamhlanje umenzenga ziyamsukisa uThixo kanti akhona amanyala aqhunywayo. At that time, bathandekayo, ixesha lobumnyama, apho abantu bafihlayo, apho suba namadoda ephakamisa abantu kwi-wheelchairs kandalemba zinyonga. At that time, apho abantu bengasafuni Thixo, kodwa bewubuka kubahlozi. At that time, ixesha loshiywa nguThixo, ixesha loshiywa nguThixo, apho abantu baziflayithela indlu kaThixo bafokasa kwizinto zabo. At that time, he cried out in a loud voice and he said, Eli, Eli, lama sabachthani, which is my God, why have you forsaken me? Abathusishelani abantu abafundileyo bengaphangeli, abangafundanga basemisebenzini, abahlomulayo basepalamente, abangenatyala basetrongweni, abangcwele baselingasemva, abaphiliphile mdaka babaphambili. Uyesu alahlekelwa zimpahla zakhe, uYesu waluza igazi lakhe, uYesu waluza konke, kodwa sinzekala. But when it comes to the presence, wakhala wathi Eloi, sikhwela njani ngekho, sikhonza njani ngekho, sisebenza njani ngekho. Uphonyama kanjani ngekho lilwenawo, uphonyama kanjani ngekho, umdala kunezinsuku, sikhona kanjani engekho. Yabona ngekho lento yenza abantu baqume njengoba sanihlabeleke ndivuke nkwenkweni. Engathani abathandeka bapho abathoyo, ndiyazibona zikhona indlela abantu abazivusele zona ezofuna uThixo, kodwa ngizothi namhlanje sizosinda ngoYesu. Bethel sizosinda ngoYesu, Philippi sizosinda ngoYesu, South Africa sizosinda ngoYesu. Zikhona indlela abantu abazakhele zona, nohambelwa indlela awayizakhele yona eyo yakuThixo, nokhayelwa indlela. Sizosinda ngoYesu, ndizotsho bathandeka nihlale phansi, sizosinda ngoYesu, sizosinda ngoYesu maBethel. Inye indlela abantu bangazenza izinto, abantu bangaziqaba into abaziqabayo, abantu bangazifaka into abazifakayo, bangazithabaza into abazithabisayo. Inye indlela sizosinda ngoYesu.
yes. We cry out with a loud voice and say, Eli, Eli.